Sangrong sal horo Moloi Nogor bypass lahar kinaro bathakjak TR01 AN 1713 marini khungsa truck malkhungni khogwi twlangjakha battery. Phiyaba Srinagar thanani naka point bwskango bathakjak truck malkhungni battery khogwi twlangjakmani patimungno twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Salbrumno hasteo sikok akarmani bangrwrwgwi phaimani nukjagwi tongo, abo kunu kwtal koktwmaya. Abo hai kheno, Sangrong sal horo Moloi Nogor bypass lahar kinaro bwthakjak TR01 AN 1713 marini khungsa truck malkhungni khogwi twlangjakha battery. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Sangrong sal hor kuthugo Arjun Singh mungwi khoroksa driver Srinagar thanani naka point bwskango bini truck malkhungno berawi kwlangmani. Phiyaba pha salphungo o malkhungni driver phai nukphaikha bini malkhungni doga swbaijak tei kwmajak malkhungni battery. Patimung yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi truck malkhungni driver Arjun Singh sakha. সেখানে দীর্ঘদিন ধরে এখন কি কালকে হঠাৎ করে 3টার সময় আওয়া হয়েছে, ব্যাটারিটা লয়ে গেছে, দরজা খুলে। ব্যাটারি নেওয়া হয়েছে। উপরের সামনের দিকে, সিস্টারের সামনের দিকে। কিন্তু থানার পুলিশ থাকা, ব্যারিকেড থাকার কারণে আমরা বাকি আর সুরক্ষা লাগে, কিন্তু এরপরও যদি চুরি হয়ে যায়, তাহলে আমরা কিভাবে গাড়ি করে যাবো এই জায়গায়? লোক নাই, লোক কম, তারা এই কারণে তো এই অবস্থায় যাবে। কোন থানা এটা? এই তো মহানগর বাইপাস। কোন থানার আন্ডার এটা? শ্রীনগর। স্টাফ কি কম আছে থানাতে? কম আছে। গাড়ি ঘোড়া তো সমস্যা না, ভালো করে রেখে গেছি, আমার গাড়ি কি সমস্যা? দরজা ভেঙে লয়ে গেছে ব্যাটারি। ঠিক আছে, পারো, আমার ওই দিকে একটু তো সামনে থেকে লয়ে গেছে ব্যাটারি। কিছুদিন আগে ওই গ্রিলের দোকানে গ্রিল চুরি হয়েছে, তারপরে ওই বাড়ি থেকে গরু চুরি হয়েছে, সামনে বাড়ি। মানে এই চুরির প্রভাবটা কি কারণে? চুরির প্রভাবটা বেশি। কারণটা কি? কারণটা অনেক কি পুলিশ প্রশাসন আছে, লোক কম। ব্যারিকেড আছে, এখানে ব্যারিকেড কালকে নাই। না থাকে, না থাকে। আপনার নাম? আমার নাম অর্জুন সিং। গাড়ি কি আপনারই? না, আমার না। ঠিক আছে। Salbrumni hai khe Sangrong sal horobo bo bini truck malkhungno bypass laharo police tongma bagwi orono berawi kwlangwi nogo thango hwnwi. Phiyaba police duty tongma yagulobo bahai khe khokjakha malkhungni battery. Abono twiwi dalbidal swngmung tisakha Arjun Singh mungwi o truck driver. Paithago a patimungno twiwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini jotto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.